Kijkers, een 13-jarig meisje was aan het baden in de Cotticarivier toen een autobus dat geparkeerd stond op de oprit van de aanmeersteiger plotseling in beweging kwam en tot in de rivier op haar belandde. Volgens verklaringen heeft een jongeman die geen rijbevoegdheid heeft de motor aangezet en de auto in beweging gebracht. Het meisje liep zware lichamelijke letsels op en moest daarvoor verpleegd worden in het ziekenhuis in Paramaribo. De zaak is volgens haar familie niet op de juiste wijze afgehandeld, omdat er volgens hen geen als zodanige optreden is geweest van de politie en ook geen uitkering voor dekking van schade en medische kosten. Wij brengen u naar Moengo, waar dit zich voordeed. Er is op 23 oktober 2018 iets gebeurd hier bij Cotticarivier. We staan nu op Moengo. Er is iets gebeurd met jou. Kun je de kijkers vertellen wat er precies gebeurd is? Mi nanga mi brada ben kon a liba. Ne un ben de a ini a wataa e wasi. Ne un ben aksi, ne mi ben aksi taki mi e wani, mi wani go wasi. Ne a taki da yu go, no go puu yu koosi da yu kon wasi. Ne a taki, mi taki oké, a bun, da mi o go, mi o puu mi koosi. Di mi go puu mi koosi, ne mi koosi de a ini a wataa ini. Ne a pikin meisje fu en kon a mi tapu, ne un sidon, ne un e wasi samen. Ne a boi tyari wan iko poti, ne a taki fu a trawan tyari en go. Fa yu e poti en a ini a wataa ini pikinso moo, ne a trawan taki a ná o yeepi, meke enseefi poti en. Ne di a rei a wagi kon, ne mi á sabi san pasa anga a sani. Ne di a wagi kon, di mi si taki a wagi e kon, ne mi toto a pikin meisje. Ne a wagi rei a mi tapu. Ma pe yu ben de fu a watra? Ini a watra srefi? Ya. Dus a bus rei helemaal go ini a watra? Ya. Èn san psa, pe yu kisi mankeri? Mi ana, mi futu anga mi baka. Ma dan baka dati yu no sabi neks moro? Nee. Dan den tyari yu go na at'oso. Dan yu drape yu kisi yusrefi? Ya. Dan san datra du? Den operasi èn mi á sabi san den du tan moo. Omeni yari yu abi? 13. Ma yu no e waka so moi moro leki fosi? Nee. Unu mi e waka wan hii taa fasi. Enke mi abi obena so èn. Nanga yu anu owktu? Mi anu mi e fii pikinso pen te mi man poti a wan peesi. Of mi wani daai go poti a mi baka, mi e fii wan pen, of mi wani du wan taa sani, a e hati mi. Ma mi yere yu mus go baka na datra, san datra go du now? Den taki den o operasi fu mi ana. Èn yu abi pijn ete na yu anu? Ya. Ma fa waka nanga yu futu, yu kindi, yu abi pijn ete drape? Nee. Ook niet te yu e waka? Nee. Maar alleen de kron, hè? Ya. Meneer Napoleon Koosman, yu na papa fu Shanigwa. Yu dochter kisi mankeri tapu 23 oktober. Yu kan ferteri den sma, bikasi yu no ben de erbij, ma san yu yere, san psa nanga yu dochter a dei dati? Ya, dati wani taki misrefi no ben de. Mi ben go even go du wan wroko even. Dan skowtu bel mi, taki efu mi sa go a skowtu post. Ne mi taki, o, san psa? Taki mi kon snel. Mi taki san psa? A taki wan pikin fu yu kisi mankeri. Mi taki fa? Pe a de, want mi fika den a oso, net mi komoto a oso, den ben de a oso. A taki ya, ma den ben anga en pikin brada, anga en bigi brada ben go wasi. Dan a wagi naki en. Ne mi lon go a oso. Ne mi go kenki, ne mi kon. Mi go a skowtu post, den no de ape. Fosi wan tra man teki mi baka, rei mi go na at'oso. Di mi go na at'oso, dape, pe a datra de, a poli. Dan den bigin ferfuru en kba, e tyari gwe kba. A krei mi bari. Den taki san a du, mi aksi en, san e go, san psa anga yu? A e luku mi, a no e piki mi neks. A meisje didon 7 dei langa, den no e ferstan neks. Ma skowtu no ferteri yu san psa precies dyaso na Cotticarivier, bikasi a ben kon teki wasi dyaso nanga en tante, en neef. En ben de anga den kon, anga en bigi brada anga den ben kon. Nanga en frow, nanga den pikin, nanga tu pikin. En meke dri. Dan di den kon bigin wasi, dan den bigin wasi, den bigin wasi, den bigin wasi. Dan a ben hori a pikin meisje na en tapu. Dan di a hori a meisje na en tapu, na a boi go a ini a wagi, a boi start a wagi, dan a boi e plei anga a kas fu a wagi, brim, brim, brim. A e gi a kas, a wagi kas. A wagi, a e gi a wagi kas nomo te onverwachts a si taki no, meke mi go luku den pikin. A fasi fa a boi e plei anga a wagi de. Mi tyari sma pikin kon dya. Ne dya te fu a lon doo, a si a wagi rei gwe. Na a lon kon, di a lon kon doo, na a kon si dati den, a frow e bari taki: "Boi, yu no e yepi a boi no?" A boi kmoto na wagi, a tnapu e luku a meisje. "Boi, yu no e yepi en no, yu didibi yu. Yu no e yepi a boi, a pikin no?" A pikin daai tapu fesi a ini a watra. Now ne mi bigin bari, a tan fosi a frow kan taki lon kon kisi en. Ma a ten a meisje ben flow, meki a watra no hari a watra, so dan a meisje ben dede. Ma a boi san ben rei a bus, want na wan bus a ben de. Omeni yari a boi ben abi? A wan pikin boi, ma a boi, mi denki a boi abi, den taki a abi 17 jaar. A trawan, mi no sabi efu na 13 jaar a boi abi ook tu. Ma na a wan fu den di rei a wagi kon, ne en rei a wagi go naki a meisje. Na wan trawan, a trawan, ne en go teki a wagi baka, ne en go na a wagi. Dan na di a man rei a wagi go, ensrefi no sabi neks fu a wagi moro. Ma san mus hori a wagi meki a wagi no go moro fara. Ma yu leki papa, yu ben taki nanga datra san yepi yu meisje na at'oso? Mi no mus lei. Mi ben go na a datra dape, ma a datra no ben wani taki nanga mi. San ede niet? A taigi mi taki mi no mus go na en patiënt, winsi na yu pikin, yu no mag go srefsrefi. A sma di de voor kan voor fu go nanga dati na a yu wroko. Want a meisje di ben tyari en go, ne en ben de leki mma anga p'pa dape. Yu dochter abi 13 yari. Now na wantu mun a mankeri di psa. Fa yu dochter e meki en now? Wel, mi e gi Gadu tangi, a meisje e waka. Want misrefi no ben prakseri taki a meisje ben o waka moro, want san mi ben si. San mi ben si a meisje, dus mi no ben si en leki a meisje ben o waka moro, ma Gadu yepi mi, mi si a meisje e kon. Ma a meisje, a e taki a e firi bun, ma mi si taki di a wani go na skoro, dan a e taki a e firi moro bun, ma mi si taki a meisje abi pijn ete. Plus un ben dresi en, ben te yu dresi gi en, dan na dati ben yepi a meisje moro pikin betre, meki a futu fu en kon moro steifi. Ma papa, di a aanrijding psa, toch? Skowtu kon ini a tori, politierapport meki, ma wantu sani no go bun. Nee, a skowtu, den du en san den wani. Den no wroko nanga libisma fasi, den wroko leki den eigi wani, leki no wan sani no psa. Want efu na ben mi ben de leki skowtu, mi no ben wroko so. Want mi srefi persoonlijk go na den skowtu. Dan den no wroko krin nanga mi. Un go fu teken wan papira srefi, den skowtu no wani. Taki srefi nanga den skowtu no taki. Neks den no du gi unu. Nanga sortu skowtu yu ben taki? Nanga expect. Mi no ben taki nanga no wan borgu, nanga expect srefi. Expect taigi mi taki, meki mi go pe mi wani, a no e teken a papira. Èn mi no e lei, mi e dini Gadu, èn wan sma san e dini Gadu no e lei gi wan tra libisma. Mi taki, oké, yu no o teken a papira, a taki nee. Fu san? A taki un ben go, un tyari a papira go lever gi wan tra skowtu pas. Mi taki nee, mi no sabi a sani dati. Mi vanaf di a mankeri psa, na mi pikin mi e go luku kon baka, oso go luku kon baka. Volgens a politierapport, a aangifte, san skrifi tapu 23 oktober 2018, a skrifi dati a boi ben de minderjarig èn a no ben abi rijbewijs. Èn a verzekeringmaatschappij no wani pai, bika ete wan tra rapport meki. Èn a rapport dati meki in oktober, 10 oktober. A rapport dati meki na zaterdag 27 oktober 2018. Ma a rapport dati skrifi dati a boi abi rijbewijs. Fa so wan boi fu 17 jaar abi rijbewijs? Dati na wan verkeerde sani san den man dati du. Omdat dati na a papira san dati naki, dati na ben de a eerste wan. San den man ben verdedig a boi taki a boi abi rijbewijs. Ma dati no ben de tru. A daarom meki verzekeringmaatschappij den tyari a papira go. Dan a taki a o deki a slag. Ala sani a o du. Ma baka dati, dan a go luku a rapport bunbun, dan a kon si taki a rapport fout. A wan verkeerde rapport den man meki gi den man. Den no man taki no, a no o du en moro. Want a boi, a no kan de 17 jaar dan a abi rijbewijs. Dati no kan. So a sani te nanga now, un no feni no wan oplossing fu a sani dati moro te nanga dei fu tide. No wan fu den, a wan fu den famiri di abi a boi yepi. Mi kan taki dati duidelijk, a p'pa libi leki libisma. Ma a tra sei di abi a wagi, neks a no du. Te nanga dei fu tide, neks den no du. Den no du noti noti, den no si a sani leki wan geval dati na wan ogri den du. Den si en taki na wan gewoon eenvoudig sani. Ma efu na ben den, mi no sabi fa den ben o du nanga mi. Efu na mi ben du nanga den, mi no sabi fa den ben o libi nanga mi. Ma papa, efu verzekering no pai a at'oso kosten fu yu umapikin, fa yu go pai en? Dati o tranga. Want a kosten dati a no wan pikin kosten san a datra taigi unu. Want te nanga now, a man no gi unu no wan sani ete. Ma a man melde a vrouw taki a mus seti en saka bun, want den kosten bigi. Boti san mi pai kba. Want san mi pai, a moro leki 10.000 kba san un pai. Di un bai sani di a pikin, sorgu fu a pikin, pampers, san pe a mus de na en tapu, fa a baka kisi mankeri. Dus a sani dati a wan bigi kosten. Dus a kosten dati bigi, èn mi no sabi fa un o du en. Maar un na libisma, efu den taki den no o du, dan na wi leki den yongu sma di kon, na un o luku fa un sa yepi mi, fa un o du go moro fara. Yu ben go ete na skowtu, bikasi now na a nyun yari, yu no go na skowtu fu aksi fa a tori disi o waka go moro fara, bikasi yu mus go pai dadelijk. Ya, mi no go moro. Omdat a man no behandel mi leki libisma. A man no si mi leki mi na libisma. Man, a man no abi taki mi no abi a waarde, kande mi no abi a waarde gi en. Leki san psa nanga mi. So meke mi no ben go moro na den. Èn mi go seefi, mi no denki taki mi o feni oplossing na a man. Want a systeem san a man taki nanga mi dape, dan winsi mi go na en seefi nanga lespeki fasi mi go na en, toch a no ben waarderi mi. Dan winsi mi go na en moro, san a o du gi mi? Neks a no o du gi mi. Ma yu mus aksi skowtu, want bikasi a skowtu mus taigi yu dati verzekering kan pai. Wel, dan efu un o go baka, na go un o go baka. Ma un o proberi fu go luku baka efu den sabi san den o du. Efu den taki ya, efu den taki nei. Dati fika gi en. Ma a man san abi a wagi, a man mus seeka fu taki a mus seti en saka fu a mus du wan sani. Want a sani no e go so. A no wan kon pikin sani. A no wan popki dape taki na wan popki naki, dan a kba. Na wan libisma e naki, dus altijd yu mus voorzichtig taki te yu du wan sani nanga wan libisma, yu mus sabi taki a baka pisi fu en de ete. Daarom mi no ben dyugudyugu someni wan dati, mi abi pikin, mi pikin sa du wan sani nanga wan tra sma ook tu. Daarom mi no wani dyugudyugu ligeri du wan sani san no fiti mi. Bigiman fu a kondre, san yu wani aksi den? Mi wani meke den luku a kondre moro pikin betre. Want san e psa a ini a kondre disi, san no e fiti. We na dati mi e begi lanti, bigi lanti, san kan yepi mi. Sma di sa tan a mi baka fu yepi mi nanga sowan sani. Want mi wan no man tnapu fu teke sowan kosten. A kosten disi o bigi gi mi. Ma mi begi lanti, san sa yepi mi. Sama kan yepi mi, mi e begi trangi tangi, meke den sa yepi mi. Mi no e aksi nanga mi bigi makti, ma mi e begi nanga sari fasi, mi e aksi den fu den kan yepi mi nanga sowan probleem. We staan hier op het politiebureau te Moengo. Hoor en wederhoor. Helaas is degene die de aangifte heeft aangenomen niet aanwezig. De inspecteur ook niet. Dus geen reactie. Wij weten helaas niet hoe of wat. Misschien dat wij gebeld worden de volgende keer. Evert Hof is geweest bij het politiestation van Moengo, maar trof geen functionaris aan die hierover iets kon vertellen. We hebben dus een reactie gevraagd van de voorlichtingsdienst van de politie in de persoon van hoofdinspecteur Narden, maar de reactie is nog uitgebleven. Zodra wij iets meer weten hierover, komen wij hierop terug.